ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teseryeta yu ita alawas ang napauluan. Kwentas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apoy abinay am ngay nuwidro na dya tao ti dakalagatan ti kumpanya tayo. Inala na lang ti share na ti kumpanya, papa. Adday din tinispal ko na dakalagatan. Iso nga awanan ti share na ti kumpanya. Di yamot ngamin imbaga, papa. Kinitampay ko mangay mo na nagiti records. Sakbay ngay manugot ka ngay ruwar na ti share na. Di mo among aramatan ti utek mo. Sorry, papa. Diya ka maakas na. Lalaka ti mangibaga iti sorry. Oh, nakalagatad ti pukaw ti kumpanya. Babawi kon anang ipamanage ken ka ti kumpanya. Ikan na kumapay ti may sagundaway, papa. Patarayam lang ta tilugan. Kumpurmi ti pangiturungam. Ha? Boss, sa dino kumangay ti papananta? Patarayam latan. Kumpurmi ti maturong ta. Kaya't ko nga iliwliwag ti madya na pasama kiti kumpanya nga impyar ni papakanyak. Agturong tangarod iti igit ti baybay, boss. Barang agkalma ti panunot yo, numakita yo tinalawa at taaw. Sige. Basta patarayam latan tilugan. Uray adayo ti madanon ta. Un boss, ibagayo latan magsubli tayon. Sayang lang tig kasulina no kastoy. Basta masayar tirik nana. Agpataray tilugan. Ngawan matmasno papapanan na. Insan, nakalidliday ka manen ang naggapo iti pagadalan nyo. Apay ka di manen. Pinagungtanak manen dya maestrami. Tawan ka no ti impas ko a project ko. Manipod awan da tatang kananang gapo iti dayjay nga aksidente. Kastuyan ti mapaspasamak kanyak. Awan aramata kiti pagadalan. Ladingitak no di ka matulungan Tatultulungak mat ngamin dagiti kakabsat ko nga agad-adal. Amumat, may saak lang mat aserbidora iti restaurant. Maawatan ka. Dakkel ayamanak. Tapi nalubusan da kadagiti dadakkel mo. Ang makipagyan kanyak dito'y basit abalay mi dito'y igid ti syudad. Tap nga da kadwam. Kan as-asidag apag naag amapan iti ayan ti trabaho. Imay ka din isalod dito'y manag? Imay itay, sir. Nakita ka nagsauda kin ni papayaw. Idikwan, pimanaw mo lang. Anyaman nga tan tinagsaritaan da ka ni papa. Kasla dinamag na no napanam. Kat imbaga ni Sir Adina amaw. Pimanaw ni Madam Salud anak kami suot. No apaya kanayon nga umay dito'y dadya tao. Kanayon nga umay Taiso ka nga rod ti intulag da nga agbalin nga asawa yo, sir. Pagayatan lang ni papa nga ipaasawa da kanyak di anak ti gayam na. Mayat met da di salod. No kasta, saan yung ay-ayatin ni Madam Salod, sir? Ni papa ti mangayat ken kuana manang. Agkasapulang da iti para dalos iti sanga ti restaurant apag trabahuag. Saan ka di? At ipagtrab-trabahwam a restaurant? Kat sangamat laang ti hotel iti nga to ti restaurant, insan? Insan. May sa atao ti akin kukwa iti restaurant kan hotel. Restaurant iti basement. Idinto ta hotel mo't iti nga to. At dapay diskwan iti sabali manen apasat ti basement. Siyak salangan ti sarak mo a para dalos iti restaurant. Kasano nga iti panagadal mo? Mababainak, no adda ipapaaramid a project. Saan ko maaramid, tawan kwartak. Agtramaho aklaangan. Di, ingka nga ron agpa-interview. Masapul ngamin nga adda pa'y interview na. Para dalos laang, adda pa'y interview na.
Ada maakay a selebrasyon di kabarbaro a pasdek ni kumpare nga ama ni Salon. Masapol nga adda ta ija no Rami, Jeffrey. Masapol ka di pa nga umayak, papa. Kat adda kayo matan. Ne, masapol nga adda ka ijay. Ipakitam kan ni kumpare anapudno ka iti anak da ani Salon. Awan ka di ti karbengak amang pili. No asino ti agbalin akatakunay-nay ko iti biyag, papa. Alya pa lang ti sapulam. Adda mabalin da Salon. Gayem ko pa iti amana. Agayem kayo latamat iti amana. Nga oray saan kami ngagkatuluyan iti anak na, papa. Di na kay babayin, sika Jeffrey. Apay nga rod, pinalubusam anat naturog ni Salon iti kwartom iti kalabas. Hello, Salud. Sika maggayam dayta. Kumusta kan? Nabayag adita nagkita? Imisam ka. Ngam, madlaw ko ang mapilpilitan ka nga umisam, amiga. Nagsinaay ka pa eh. Oh, apay ka di. Ni ngamin Jeffrey a fiancé. Madlaw ko alumamlami isan kanya. Di ka di nataar nga tao, di may sa kumpanya, di lugar tayo? Wan nga rod. Numapanak iti mansyon da. Ibagada nga awan ka no. Diyak amo no papapanan na. Apay adi mo awagan nga umuna. Sakbay amapan ka iti mansyon da. Wan nga paiso. Ngam adda dagiti panawan nga awaga. Kat madlaw ko asaan ang magaganan ang makisarita kanya. Sofia, kumusta nga iti interview? Mangrugi ka no inton Lunes insan. Nasayat nga ron no kasta. Addan ton trabaho. Wan nga rod insan. Kamaudyanan na. Agtrabaho ak matlaangan. Selebraran ta nga ron ti kaaddan ti trabaho, insan. Intaman mo't padasan ti agpalpaliwa iti disco iti asidag ti pagtrabaho. Diyak pa'y napnapan iti disco house insan. Sa maysa, awan kwartak. Di, syak ti taya. Italaang matapadasan ta ti sumrak iti disco house. Anya nga ti itsura na ti disco house. Iso nga rod amapanta. Tapno makita ta no na ti itsura ti kunada a disco house. Kastoy gayam ti disco house. Ada agsalsala. Kan adapay aging inom. Wan nga ron. Intaag to gaw ijay suli. Awan unay ti tao ijay. Ada basit alamiseta ijay. Ijay ti papananta. Mayat nga agpaiso ijay. Tawan unay ti tao. At tayo pa'y di ti pagsasalaan da. Anyamat da ito'y nangawisam kanyak insan. Enjoyan talaktan ti agdangag iti music. Kat agbuya kadag iti agsala. Kastoy gayam dito eh. Oh, kita mo. Mapanda mangala iti drinks da. Japan nakabar dito eh. Inakman mat mangala iti ladies drink. Tapadasan ta ti uminom. Uray basit laang. No da kayo di kagasat ka ni Jeffrey. Swertem. Nataar lang nga rodan. Bak nang pay. Jack ipalubo sa mapayak kan kwa na. Ay ayatek ni Jeffrey. Rumbang laang. Ikagumaam ada kayo ado at katuluyan. Tulungan nakman. No kasano ang matagikwak ni Jeffrey? Saan ka ngagdanag, amiga? Ado ti pamuspusan. Tapno matagikwa kan agbaligi ka ni Jeffrey. Agyaman ak unay kan ka, amiga. Iso nga itapay laang, ag-blowout kan, takukwang tulaang ni Jeffrey. Sofia! Apa yan? Kasla maulaw ka matan. Jack manam mo, nagsakit ti ulo. Kaya't ko ti agid da. Inak ibaga iti maysa nga amamok at trabahador dita hotel, ta itulod da ka iti maysa kwarto. Alaman nga ron, nagdagsa na talaga ti panagreknak iti ulog. Maulaw ka talaga. Nagdagsan dagiti sakak. Jesus. Agrikos ti panagkitak. Anya ka ti dya ininom ta.
Tsaka mo, mabit lang nga Rod, urayan na kami dito ay. Apay kastoy. Kasla, jak makatakdar. Ang tangata na ilaog, iti ininom ko. Mabantaman pa iti may sa disco pub. Kayat ko ti manglipat. Jak pa'y kayat ti agawin. Da kayo ti makam mo, boss. Pagiso. Dandanita iti may sa diskwan. Nabayag a jak napnapan iti disco house. Intabas ito minom. Ngayon, ang mga nudyak to makamaneho no makainumak, boss. Mabalintamat ti maturog iti hotel. At damat hotel iti papananta a disco house. Ala, intakit din. Ibati mong tilugan iti parking lot. One boss. Mangsenyas ka iti umay mangyag iti drinks. Taipan na ijay pang VIP a table. Ariglado, boss. Urayin naklangan ni Jay. Sige, umuna ako ni Jai. Sumaruno ka. Apama na may bagam ti drinks ta, ha? Iyagda ijay VIP table. Ariglado, boss. At na nagpinta sa babae iti suli. Kasla maditirik na na. Apay nagmaymay sa. Boss. Sa balit ipanang mingming yu itinay dya babae, napintasan ka day. Nay, at da babae kan lalaki nga imasidag kan ko na. Kat tinulungan da ngayon ruwar. Mabit lang, boss. Rumwarak pa'y biit. Tika di babae ti sinurot ni Koryo. Apay nga ta. Insan, dito'y akwarto ti pagturugam, ha? Sumarunong kanto inton bigat nga agawid. Panawan na ka di dito'y hotel. Kwa ngamin insan, malagip ko asaan ko nga inkandado ti balay, idi ada sinublik. Ay, ang mga nada sumrak nga agtatakaw. Delikado. Sige nga, Rod. Diyak ka talaga kabalan. Diyak ko makayat ti maturog dito'y hotel. O sige, pasensya ka, tapanawan ka talaga. Apaman ang makaunag ka, ilak mo di taunag, ha? Taagawid akmutan. Sige, insan. Kat agyaman na. Nagkapam ka ni. Apay rin ka. Sinurot mong samat tinapinta sa babae. Upin pa'y na dyan. Boss, napintas na dya babae. Saan ka day? Huwag nga ron. Inyawid ng samat. Takas lama ditirik na na. Boss. Impanda iti kasit gan at kwarto da ito'y hotel. Kasta ka ni. Anya nga tinagan tinapinta sa babae. Kaya't mo ka di ama-ama mo, boss. Dumtang to day tagon daway. Loko. Kasano ko ma? Ala, uminom dakit din. Di tamam pa'y nga ibaga na napintas ka no day dya babae. Diyak pa'y nangag nga imbaga na napintas ni Ma'am Salud. Sa bagay, at pa'y sumat namin. Sana napintas ni Ma'am Salud? Adda nga ta inlaok na itininom ko. Sabalin sama tintad da kanyak. Makatorturog ako. Permia bartakyo, boss. Hinakag pa-reserve iti kwarto pagturugan nyo. Makamo ka. Diyak samat ka ng amo tilaod kandaya. Alaman ka diti wallet ko. Dahin ka nga rod agpa-reserve. Sige, boss. Panawon kayo, pay. Katulag ko man git di jay lalaki ang nakita. Anang tulong iti di jay babae. Di jay mo kwarto ti pangipanakkan ni boss. Ikak iti kwarta di jay tao. Nalakalaang to nga irasunan. Tagpadadah anabarte. Hala, boss. Umunag kayo na iti kwarto. Di ta kwarto ti pagturugan nyo. Kaya't
mapanak mat iti sabali a kwarto. Sige. Ang masapat araw mo rin ton bigat. Importante ti aramidag. Ha? Ang boss, masapa kayo nga tainton bigat? Apay kumasan. Ha? Apay sa bali ti rungid mo. Ha? Makita no masapa kayo, boss. Kaano pa yan aladawa kiti trabaho? Nang runa no da importante nga aramidag. Sa bagay. Wan matkit di, boss. Nagloko naggoryo. Isumot lagayam nga grungrungiit. Tadamat gayam babae a pinaunanan iti kwarto. Nakaida nakatalikod. Nakaturog samad. Idabag ti silaw. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggan, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napuluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas napan iti Diskwanda Sofia kan Estela. Nabartak nga rod ni Sofia isu nga impan ti kasinsin na iti kwarto ti hotel. Iti daytamot la kanito, impan ni Goryo ni Jeffrey iti kwarto, ngayan ni Sofia. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas na pauluhan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagloko na guryo. Isumot lagayam nga grungrungiit. Tadagayam babae a pinaunanan iti kwarto. Nakaida, nakatalikod. Nakaturog samad. Idabag ti silaw. Ita. Agindaak iti abay ti babae. Nakaturog samad. Saan nga kutkuti? Uy, nasapa kayo man gaya marimwar iti kwarto, boss. Loko ka talaga. Ah, Babae iyaunag. Mas dawak. Tapay kasla di na amo ti mapaspasamak. Kasla pinaturog da. Anyang iti napasamak, boss. Amo man nabartekak. Saan narumbang ko mati napasamak? Boss, nakitam ka ditiro pa na. DJ a babae, tay nakita tay dirabi anabartek. Loko ka talaga. Nakonsensya ak edi nakariingak. Isa nangiparabawak iti medyo dakkalagata di tinamisan. Sakbay arim warak. Nakita na ka, boss. Dinardaras ko tirimwar. Nakaturog pa itay. Intan, tadyay appointment ko. Ang mga numaladawak. Tagtagainap ko kaditi napasamak. Kasla damat kaduak alalaki idirabi. Aday naramid na kanyak. Jakmat kabalan alabanan. Tanakapsot tiriknag. Apay nga takas jay. Darasak ti mapaniti banyo. Tagdigo sakbay nga agawi dak. Adalakit di madyan napasamak kanyag. Darasak ti agdigos. Tapumanawak dito Tama nga no agsubli ti lalaki.
Ada balitok akwentas iti katre. Ada nakaukit anagan. Kita akman. J. Javier. Kaawatan a J. Javier, tinagan tinakikaid na kanyak idirabi. Adapay korta nga imbati na iti lamiseta. Kaya't ka di asawan da ito eh. Binayadan na't inaramid na kanyak. Bak nang siguro ti lalaki. Ta medyo dakkel ti imbati na agatan. Awan ni Jeffrey, napanan na ka di. Nakitak mo't sa parin mo, sir. Kaslaim may laang nagdigos kan nagsukat sa pimanaw. Napanan na nga tayo di rabi. Ha? Kwa, sir. Saan nga tanga ijay ayan ni Ma'am Salod? Ha? Ay, nasayat met no napanijay. Pamang ano, umay man na nagdamag dito no ayan ni Jeffrey. Kasano, no saan akayat ni Sir Jeffrey ni Ma'am Salod, sir? Apay ko ma, di na kayat. Anya pala ti sapulan na. Babae, ang mamirmiraot, kasta ka na eh. Insan, apay akas ta tilangham. Nagsangsangit ka kadi? Ada na po utang alalaki ang nakikaid na kanyag. Ngam awan na aramidak. Tapay adyak malabanan. Nakapsot tirik nahag. Jesus, apo. Di mo kadi nairupaan? Saan? Tanaydap ti silaw. Basta amok nga damadya na pasamak kanyag. Kasano nga'y amaamuan? No asino tinasaong alalaki? Ada na bati iti katri a kwentas. Balitok samat da ito eh. Kitakman? Atoy, ada na kaukit anagan. J. Javier. Kumusta ti relasyon nyo iti fiancé? Ay, kas de lata amiga. Nalamiis lata. Isorong man di ko na maapamuspusan tapno ikalay sana kon. Kasi ti aramidam, mapan kay di mansyon da. Agyan kay Chay. Aging ga asumangpat. Kayat mo asawan? Sa anak ka pumanaw ijay no awan pay ni Jeffrey? Correct. Kasano ang matagi ko no pumanaw kamot ichay nga awan ni Jeffrey? Mayat sa agpaiso. Nung amin awan ni Jeff ijay mansyon, pumanawak mo tadagos. Tapno maamuam, no ada sa bali a babae akachat na, libasam nga isink ti cellphone na, iti cellphone mo. Sink? Kasano? Isuro ka, no di mo payam mo. No ada agchat kan ko na, ma-receive mo mat. Aramatam ti telegram iti cellphone nyo adwa. Adda ka dito mansyon? Adda ka di bagam o no masapol mo? Mairiwak laang mat. Maturog ak dito'y mansyon. Anya nga oras sa simangput ka? May isang orasan tinapalabas. Kunak nga ron no saan kan asumangpat. One meeting, wano appointment ko ita. Kasta ka di? Husto nga ron tiyo umay ko. Ta free ka ita. Nakita mo ka din o adda dito mansyon ni Papa? Diyak mo't nakita. Dagiti lang katulong tinakitak. Sige, umuna akon iti kwartom. Taag shower akpay. Napanan ni Ma'am Salud ijay kwarto yo, sir. Sa anak ko mapaya sumra ki jay. Ngam, ada ti cellphone kan laptop ko, manang. Amok asaan mo akayat ni Ma'am Salud. Ang kasano, kaadamot kan napasama kada kayo, sir. Tsaka mo, jak mabalin na sa lungasingan ni Papa. Amin nga ibagana kat lintag diti mansyon. Kasta kayo ka di ababak nang, sir? Noan niya ti ibaga ti ama, kat iso ti masurat, uray may papan kan ayat? No siyak ti adda putot na. Itad ko kenkwana ti waya-wayang agpili iti ayatan na manang. Dayta ti maiparbeng, sir. Saan ko maadiktaran ti anak? No may papan kan ayat? O anya,
Naisync mo ka din ti cellphone mo, ti cellphone ni Jeffrey? Wan, ngam awan mo, ti makitak nga agchat kan kwa na. No awan makitam, kaawatan na nga awan nga ro ti sabali ang babae iti biyag na. Apay nga rod, anatamnay kanya. No saan nga epektibo ti imbagak nga aramidam? Sabali nga ro awangas ti aramidam. Anya ka di manan ti aramidag, amiga. Adamanen ammo ka pamuspusan, amiga. Masiguradok amayat daytoy nga ibagakan ka. Ala, ibagam marudan, taaramidag mat adagos. Insan, balitok samat daytoy a kwintas. Nangina siguro daytoy. Amangan nunagan ti lalaki dayta. Idulin ko daytoy a kwentas. Amangan no adan tumang sapol iti daytoy. No asino man ti mangsapol iti dayta a kwintas. Kaawatan na nga iso tinakikaiddaken ka idirabii. Ha? Wan nga agpaiso. Manipod ita. Saan akon nga ginom iti nasangar, ta iso tinakaisagmaka. Insan, pakawanan nak Jak ammo akasta ti mapagteng mo. Saan mo matabasol tinapasamak, insan? Daksangga sa takla siguro. Jak mat mabalin ti agdarom, tawan mat aramatag. Idulin mo ti imbati na akwarta ako nam. Para iti masakbayam. Ita ti umuna nga aldaw ti panagtrabahom. Saan ka di? Wen insan, agurnungak iti kwartak. Tadyak laam mo no agbayag daytoy a trabaho. Siyak, nabayag akon nga agtrab-trabaho. Angam, awan pa'y urnong ko. Tamapmapan mat amin kadagiti kakabsat ko. Sana bale, tainton ka sa pulam titulong. Katulungan na kantumat, insan. Sapay ko ma, insan. Ay, ipapaay ko amin kadakwada ti sapul ko. Nalabit, di da kantumat imutan, no si kantumat yag kasapulan. Sapay ko ma, insan. O sige, inta nga rod ag trabahon. Tapno saan ta amala daw. Boss, apay ka di amadlaw ko. At dagundaway, akasla na unag ti pampanunutan yaw. No daduma, malaglagip ko ti babae ti disco house. Nakayawan kayo kadikan kwa na, boss. Makitak nga tapay da diya babae. Kasano nga ta? Amangan wag sublimanan ni J Disco House, boss. Padasan taman ti mapantumanan ijay. Ngam, ti pagsidawak. Ubing nga da ijay. Kan apay adi man lang nagkitakit, idiaday naramit ko kenkwana. Kinasauyo ka di, boss? Kinasaok. Ngam saan na sumungsungpat. Kaslawan mang mangig na. Jak maawatan. Kaslan nakapsut unay. Gaputan na barte kak. Jak nakasaw iti usto. Makon-konsensya akpay kit din. Apay ama ikulkulang ka. Adda ka di parikot iti trabaho? Ay, jak manam mo. Iti pa naglabas ti aldaw, kasla aglaladutak. Kasla jak kayat ti aggunay. Adda ka di sakit mo? Apay ngay akas ta ti mariknam? Jak nga rod maawatan, insan. Saan nga ta? Agaputa kanayon ko ang malagip ti napasamak kanyak ijay hotel. Ay, insan, nagbinulan ka di? Manipod iti dayjay arabi Saan nga tangang dadagsanak? Ay, adda posibilidad na akasta, insan. Anya, agsikugak ka di nga awan asawag.
Saan pa'y kuma? Kasano kaminto nga agina? Awan ka dilat na makita mga agchat ka ni Jeffrey? Awan, nga magtultuloy ang alamiis kanya. Kasla mapilpilitan laan. Madingarod dayta. Amangan kit dino sana matuloy ti kalay sayo, amiga. Saan ang mabalin? Para kanyak laang ni Jeffrey. Ngam, kunamat ang alamiis kan ka. Anya ti Aramida, tapno mapilitan ang mangikalay sa kanyak. Iti kastoy nga isingasing ko kan ka. Masiguradok amayatin ang mangikalay sa kan ka. Ibagam nga rodadagos, amiga. Ay, bayag mun ay amang ibaga, kat magagara na kun apa ikalay sa kan ni Jeffrey. Lain luwam nga umuna. Sakbay nga ibagam, masikog ka. Itay tapay lang dito eh. Ngam, di tamat makita tinasawa babae. Boss. Agpag naak iti suli, tamangan lumakitak day a babae. Alaman nga ron. Kampay di. Mapanak agsalay di dancing floor. Tapno makitak ti aglawlaw, no adda ti nakatugaw iti igid. Namin anutan nga imay dito eh. Ngam, awan na tamad. Makita tantumot lang day a balasang, boss. Nailat ti lubong ako nada. Mamati ka mat, anailot ti lubong. Kat no naglawa. Kwa, boss. Saan taga di pa'y nga gawid? Awan mo ti sapsapulan ta dito eh. Anya? Ibagak ama sikugak, amiga? Dayta ti ultimo apamuspusan. Ibagam nga imot mo ti agbalin nga anak yo. Mayat sangag paiso. Ngam, kasano, numaduktalan na sa anak gayam ama sikog? Nalakalaang nga irasonan dayta. Di, kalpasan ti kalay sayo. Oh, di ibagam anargrag. Mayat ti imbagam, amiga. Magustuak. Imposible adinak pala ikalay sa numaamuan na ang masikugak kampay idi. Dayta ti inaramid ko kanila kay ko. Iso nga inkalay sanak adagos. Day tamot nga rod ti Aramida. Tapno matagikwak ni Jeffrey Javier. Imbag ta mangkot ka, Jeff. Ada na patag na ipadamag ko kan ka. Masiguradok ang maragsakan ka. Anya ka diti padamag mo. Pakaragsakak nga ta. Masigurado nga oray ni Papam kat maragsakan mat. Numaamuan na ti ipadamag ko ako na, Jeff. Ibagam nga rodan. Tadda importante apapana kita. Papanam ka di manan kat malaman. Nakakompromiso akit imay sa transaksyon ti negosyo. Kasta ka di? Kaya't ko nga ibaga, amay sakan nga ama. Anya? Ulitan man timbagang. Anya ti kahit mo asawan? Agdadagsanak, Jeff. Umuna abunga ti ayan-ayat ta daytoy imot ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napuluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maladingitan unay ni Sofia, idinariknanang at damadi na pasama kankwana. Nakita na tinabati ni Jeffrey abalitok akwentas, nga adda nakaukit anagan,
Ajay Javier. Atapan na nga rod, aday to'y tinakikaiddakan kwanak. Iti sabali abangir, ingkagumaan ni Salud nga ikalay sa kuma ni Jeffrey. Isu ang nagpamarang ama sikog. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Anya? Ulitan man ti imbagam? Anya ti kayat mo asawan? Agdadagsanak, Jeff. Umuna abunga ti ayan-ayat ta dayto imot ko. Pudno ka di ti ibagbagam? Pudno launay. May sakan nga ama, idinto ta may saak maten nga ina. Kasladyak mamati iti ibagbagam. Apay ko maasaan ka mamati. Masapol nga agkalay satan, sakbay at dumakkel ti tiyan ko. Pagsaritaan tanto reta, ang mga noo mo na ti tao aka transaksyon ko iti pagkitaan mi a restauran. Manan, di mo ka din nakita tin regalo kanyak na di mama abalitok a kwintas. Italangan adlaw kong awan. Balitok a kwentas? Saan ka di ang kanayon nga adda iti tengid juday di a kwentas, sir? Idinadlaw kong awan. Naliplipata ka dinamag. Awan ka di tinakitkitam? Awan mo, sir. Ay sus, sapay nabalor day jay, saan ka day? Impaaramid pala ni Mama Dayjay iti sabali a pagilyan. At dapay nagan ko ijay ang nakaukit. Amangan no na idisuyo laeng, sir. Bayan nyo, padasag tumanen akitaan ijay kwarto yaw, sir. Mariribo ka na, Kuryo. Kuna ni Salud ang masikog ka, no? Mariribukan ko na, boss. Saan ka di arumbang nga maragsakan kayo? Tiyak maawatan ti bagik. Saan aragsak ti mariknak, no di kat panagdwa-dwa. Agdwa-dwa kayo? Nuda kayo ti ama? Kasta ka di, boss? Tiyak nga maawatan. Kaslaman, tiyak kayat nga agsikog ni Salud. Saan yu akayat nga agsikog? Ang kinayat yumat, tinakikaiddakan ko na, boss. Di mo ko manayunan ti pan nakariribok ko. No mabalin la ko mang ibabawi ti amin. Anya kumangay ti ibabawi yaw, boss. Ti panagsikog na, kasta ka day. Saan kayo kadi ang magagaran? Taaddan to anak yaw? Apay, makuna ka di adakasak. Taapay asa anak ang magagaran ang maadaan iti anak ka ni Salud. Apay ka di nga inayaban nak, ma'am. Diyak kaya ti kortina diti salas, kan iti kwarto ni Jeff. Sukatam amin ida. Naglidam ti Maris na. Kano kasuksukat ko laeng idikalman, ma'am? Ti kunak sukatam. Saan ko adinamag no kaano tinaudi apan ang sukat mo? Ay ko, ma'am, day tama nga minti kaya ni Sir Amaris ti kortina. Dinamag ko ka din no anya Amaris ti kayat na? Basta sukatam. Awanan ti adupay asao. Anya ka di Amaris ti kayat yung nga isukat ka, ma'am. Jay sabong-sabungan ti kayat ko. Jay kanayon analawag ti aglawlaw. Kayat nga ta ni Sir day ta Amaris. Amangan mo no di na kayat ta saan anaasam iti sabong-sabungan, ma'am. Insan, gumatang taman iti pregnancy test. Takitaan taman, amangan nagdadagsan kang agpaisaw. Di mo mat ngamin kayat ti mapanagpakita iti doktor. Kasano ang mapanak agpakita iti doktor? No masikugak, katawan ba't asawak? Ngam dagita sintomas amarikrik-nam. Kat iso ti madamdamag ko amarik na ti maysa nga aginaw. Unay lakit din ti kinadaksang gasat ko. Balasangak, ngam kastoy tinapasamak kanyak. At dabasol ko insan. No apay mat nga inawis ka iti daydi arabi eh. Ay, pagmadyan na timapan ka dagiti night spots ako nada. Agdadagsanak nga tangag paiso.
Sapay ko mata saan. Nagsalitaan nyo ka din ka ni Jeffrey, ti may papanitikalay sa'yo. Pagsaritaan minto ka no, tito. No mabalin ko kat iti kabiitan na panawan. Saan mi ko man nga ibaybayag pay. Rumbang ko apagsaritaan yun, tapno malpasen. Dayta kumarod ti ibagakan kwa na. Ngam ada ka no transaksyon na iti negosyo, tito. Iso ka no pa iti umuna nga asikaswen na. Kasta ka rin? Sa bagay, kasapula na dinabaybayan na iti kakadwa iti negosyo. Larigat no mabaybayan na. Saan ka di ang mabalin ada kayo ti mangibagakan kwa na agkalay sa kamin, tito? Tungpalan na kayo mat siguro. Siya tinagdesisyon nga sawaan na ka. Ngam isumot agdesisyon no kaano ti kalay sayo. Dayta ti kinid daw na. Kasta tinagtulagan nyo, tito? O anya, insan, nakagatang ka ka din iti pregnancy test? Wan insan, ngam kaslawan kirid ko amang kita no agdadagsanak. Ang masapul amaamuan ta. Tapno amom ti saganaam. Anyat serbina, no di mo mat usaran dayta. Kasano nga tanong masikugak nga agpaiso. Di, aklonam ti kasta pasamak, insan. Sana bale, tadamot siya imbati ti lalaki a kwartam. Kapilitan nga iso ti aramatak, no kas pangarigan aganakak. Diya akong makatrabaho, taadanton aw-awir ko. Ay katun Sana bale, insan. Adda aklat ta iti likwidam. Amiga, hello. Inaramin mo ka din timbaga? Wan amiga, ngampi manaw, tada ka no napataga asikaswen na maipapan iti negosyo da. Uraya masumangpat, takidawom ti panagkalay sayo. Talagang urayat. Pinasukatakpay amin na kurtina ditoy, tapno swerte akas iti imbagam. Sa bagay, jay ka no, naswerte ang maris ti Piliam. Tapno, mayato ti banang ti panagsarita yo. Isungarod ang pinasukatak dagiti kurtina. Amangan no pod no ti imbagam anaswerte, no naranyag ti maris ti aglawlaw. Uwin takunada ano kanon nalidam ti maris ti aglawlaw, nalidam mat ti pagbanagan ti saritaan. Mangnamnamaak na iti mabiit kat agkalay sa kamin, amiga. Oray siya, amiga. Mangnamnama akmat. Masikugak nga agpaiso insan. Nagbunga tinaramid na kanyak. Angam, di kan agladingit, insan. Italaang day ta aliday. Ngam inton dakkel ton ti anak mo. Ison to ti kadkadwam. Sa bagay, ay anak to analaing. Tapno dumakal to anasayat nga ubing ti anak ko. Kaasi kamot, insan. Ubing kapay nga agbalin nga ina. Dayta ti paglading itak insan. Awan to ti kaduak amang isa ka di ti anak ko. Iso nga itapay laeng. Urnungam ti sapul mo. Tapno di kan tuunay marigatan. Sapay ko tadinak baybay anti apo. Wen, insan. Kat, agkidawak manan iti pamakawan mo. No saan aga po kanyak? Saan ko maakasta tinagbanagam? Nasaya at tandakan, Jeffrey. Pagsaritaan yun, ti petsa ti panagkasaryo kani salon. Saan pa nga ita, papa? At ang amin nagtulagan mi iti partner ko iti negosyo. Amang ibangon kami ti sabali nga isla. Bayat na ita plano yo. Nabayag ili na plano na ita. Na kayo itan ti mangituloy. Masiguradok ang nabaligi na ita plano, papa. Arugyan mi adagos. Ijay Visayas kano ti pangipatakderan mi. Bayat ijay. Taadayo pa iti kakompetisyon.
Iso nga rod nga iso pa'y tintunar mi, papa. Makauray day takalaysa. Kita man na naimbag di takotse. No, dati kwentas ko abalitok. Kaano pa yung awan, boss? Diyak na puutan no kaano. Day di agbalawak. Awan mo tan. Anya? Angam, namin adun alininisak ti kotse, boss. Angam awan tinakita. Mapanak ka nagiti pawn shop. Agdamagak no da naglako iti kasya kwentas. Adamot na kaukitanagan ko ijay. Ket, anya ti aramidan nyo, numasarakan nyo, boss. Gatangag, ore mano. Pakalaglagi pakdayjay ti day di mama. Impaaramid na dayjay ti sabali apagilyan. Apay nga enruar mo dayta a kwintas. Adda ka di planom amang ilako iti dayta? Saan kun to nga ilako daytoy insan? Daytoy lang ti may pakitak iti anak ko. No agdamag may papan iti amana. Nangina siguro dayta a kwintas. Nagpintas kandakkel. Nabakad pa'y. Saan akas karina ang mapugsat? No kasano anabati ti akin kukwa? Gapo nga tata na bartag, kat inikat na, ngam dinan na ibulsa. Nalabit. Ibulsa na ko masiguro. Ngam gapo iti bartak na, di na naaramid dayta. Saan nga ta nagsubli iti hotel, anang sapul iti daytoy a kwintas? Mabalinakas na. Ta saan mo't asinsinan dayta a kwintas? Awan mo di kwentas, sir. Biniro ko amin asuli di ta kwarto yaw. Ngam awan mo. Sa dino nga tinakaidiswak iti dadya kwentas. Saan nga ta nga ijay opisina yaw, sir? Masaya nga naklaw na iti dayjay. Dayjay ti kanginaan nga insagot ni mama. Inuagsak ko pa'y idi ti abong ti katray kan inikat ko ti supot ti pungan yaw. Ngam awan mo tinakitak, sir. Sayang dayjay. Makitak pa'y nga ta. Awan mo't kano karag iti pawn shop anapanak. Anya ka diti bagbaga ti katulong anapukaw mo? Kan kasano ana ikat di tatangad mo? Tsak ngordam mo no kasano. Basta idi agbalawak. Awanan iti tanggad ko. Awan matanda anak kaibatsak. Saan nga ta babae mo tinakaala? Ang mga damot sa bali a babae iti biyag mo. Babae ko nam. Kasano ko ma? Negosyo ti pakakumikumak. Amangan mo't na da babae a pagluklukwam. Babae pagluklukan? Awan babae. Ayan nga rod ti kwintas mo. Adda ka di parikot yaw, boss. Kunan ni salod nga amangan no babae kano tinangalay ti kwintas ko. Adda nga ta posibilidad na, Goryo. Ha? Anya iti panagkunayaw, boss? Adda ka di sa bali a babae iti biyagyaw? Da kayo ti makasungbat iti dayta, boss. Iti imbaga ni salod dayjay. Nalagip ko ti babae iti hotel. Amangan no adda inlaok da iti ininom na. Iswasan ang nagkitakit, iti sagitan nyo. Kasano kumangay so, boss? Daytang karon ti pagsidawak. Saan ko apulos nga inatap a babae ti nakaala? Adda napasamak kada kayo. Di mo pa iam mo tinagan na. Apeng amin nga iti ayon na akwarto tinangi panam kanya gidi. Una, gaputayin bagam anapintas a babae. Siniputak no sa dino tinangi pananda iti dayjay a babae. Kat ijay ma tinangi panakan ka. Kat, kaano ka diti long table, amiga? Dayta ti pakasurunak. Aguray ka no, taada bangunan da negosyo. Iso ti pangpangruna na. Umuna ka diti negosyo, sakbay ti kalay sayo? Dayta ti imbaga na. Kunak no dagdagan ti amana.
Ngam ni kano Jeffrey ti mang desisyon no kaano. Ay, kung naglakit din no agkalay sa kayon, iti kanito amaamuan ng adan anak yo. Ay, sabali mo, day ta Jeffrey anya. Kasano no di na mauray a dumakkel ti tiyan ko. Day tanti parikot. Masapol nga agpanunot tamanen iti sabali a pamuspusan. Tapno, makalawit mo day jay a Jeffrey. Itaman pa'y anabartak ka asim mangpet, Mr. Jeffrey Javier. Anya ti parikot mo? Kaano niya pa nang ibaga mo ni di, amasigog ka? Apay abasit pa lang tatyan mo. Agpalawag ka man. Kwan. Idi makumikom kay tinigosyom. Naragrag. Tanasakit namin tinakam ko adinak pala pakasaran. Tinumiro no akagurak kati mga ulbod kanya. Saan ka nga inulbudan? Agpaiso ti bagbaga, Jeffrey. Insan, dakkelan ti tiyan mo. Saan ka kadi amarigatan iti trabaho? Imbaga ni boss nga aglivak pay kano. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serya tayo itaalawas ang napuluan. Kwentas. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas nagduadua ni Jeffrey idimbaga ni Salod nga agdadagsan daytoy. Tinegosyo ti pangpangruna na ngam ti imbaga ni Salod apa nagkalaysada. Iti may sangal daw, nadlaw ni Jeffrey, nga awanan ti balitok a kwentas na. Tila nang sapsapulan na, ngam di na nasarakan. Iti sabali a bangir, dakkelan ti tiyan ni Sofia. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas a napulwan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insan, dakkelan ti tiyan mo. Saan ka kadi amarigatan iti trabaho? Imbaga ni boss nga aglivak pay kano. Rumbang laang agliv ka. Tadandani ka kat nga rod aganak. Agmalinak nga ina. Adyak man laam mo no asino ti amana. Ay na, insan. Lipat tamon ti ama ti anak mo. Tikit di anak mo ti ikam iti importansya. Anya pay ngay no di kasta insan. Mabanak iti sabalya pagilian. Puna ti kapsat mo akadwaag amang imanihari iti ibangon na asang ati kumpanya ijay. Kaano kayo kani amapan papa? Dahito yan alawas. Sikat ti makamo ditoy. Na kami iti kamsat mo ti makaamumot iti negosyo ijay. Ikarikasan ko abaybay ang tintalikyo kanya ka negosyo, papa. Nasayaat. Awan mo't lang ti sabali amang tawid dito, no sana sika. Timat kamsat mo, timang tawid iti negosyo ijay. Ikarik aparang ayat ti negosyo, papa. Rumbang lang. No malugi, sikamot lang ti agrigat. Resulta ti ultrasound mo, insan? Lalaki ka no insan. Panaganak to iti Josh. Josh Javier to nga rod tinagan ti anak mo. Saan ko pa nga ipasurot ti Javier? Apelyedok to lata ti pasurot ko kenkwana. Sa bagay. Kwentas lang matinakitam. Di mo sigurado no isong agpaiso ti amana.
Apay nga da tinasaw ak kwentas iti katre a nagturugak. Kan nakikaidaan ti lalaki kanyak. Win nga rod Uray ko ma, no di nakapinanawan, adi ka pa'y nakariing. Masapo na pagtulagan tayong ti kalaysata, Jeff. No mabalin la ko mga kalaysaka siksika, aramido mon. Mabalin ka di mo ti kasta? Saan ka di nga imbagak adi pa'y nalpas ti ipatpatak dermi apasdak, apakaibangunan ti negosyo? Ikarim nga rod, nga inton malpas day tapasdat. Depende nito iti pasamak. Haguray ka lang, tamadanon to na ita. Apay aya ka na yun mo nga itantan. Gapo ka di ta naalam mo ti kayat mo kanyak. Napanak ka di iji balayo anapan nangalay ti bagbagam? Sika ti imay di ti balayan ang tad. Pumanawak man langan. Agsarita tanto inton limpyo day ta utak mo. Pimanawan ti saan alimpyo ti utak na. Saan ko man ngagsubsublipay di ti mansyon? Apay ka di nga agluluan ni Ma'am Salud arimwar, sir. Bayam lang manan. Di na ngamin amo ti sasawan na. Saan na makaaw-awat? Baliktad ngamin ti mapaspasamak, sir. Saan kayo amap-mapan ijay balayda? Ngam isumat yung umay di taon. Dahita siguro tinagsakitan tinakam na itay. Tadayta ti imbagak sakbaya pimanaw. Amang ano na insulto iti imbagayo, sir. Ladingitek no na insulto. Ngam isumot ti pudno. Kanayon nan samot nga irengreng ti panagkasaryo, sir. Pudno. Ngam saan ko pa masango? Adu pa'y nagitikayat kong aramidan. Arak dayta. Saan adanom, amiga? Adoon ay titagay mo. Masakit tinakam ko itimbaga ni Jeffrey, amiga. Anya ka diti imbaga niya, ken ka? Imbaga nakit din. Asan ka no anapan iji balay ang nangalay ti dayaw ko? Siya ka no tinapan ng tadkan kwa na? Anya? Kat, ag-give up ka ka din kan kuana? Sana mabalin. No kasapulan a balsak. Balsak day a Jeffrey no dinak palay kalaysa. Kasano kumati pa ng balas mo, amiga? Oray niya pamuspusan. Aramidak. Mabalas ko lang day jay alalaki. Boss, apa makapungtot itay ni Madam Salod? Padungparan na kano tilugan, no jakpay kano ilisi iti driveway. Bayam lang. Di na mo ti sasawan ka nararamidan na. Ay, malagip ko man gayam, boss. Saan ka di ako nayo ide, ama sikog? Ulbod da di a babae. Sungarod na surunakin ko na. Uri man saan ngagpakpakita. Angam, amangan no masuron ni Sir Kadakayaw, boss. Uri taawanan dito eh. Napanan iji abroad. Kasano ngayon wag sublay? Mabayag pa'y ngagsubli. Taad da sa nga tinegosyo nga imatunanda iti kapsat ko ijay. Ay, un gayam, boss. Apay nga taadya kun makitkita ti babae ijay disco house. Amangan no turista lang na di a babae. Kaya't kamat ang makita kan makasarita. Ngam jak matan makita. Nagsakit ti tiyan ko, insan. Mabalin ka di ang kadua anak, ama pa ni di ospital. Wen insan. Ayan ka ditin sa ganam nga arwaton yung agina. Iti bag iti sirup ti katrensan. O sige, taan. Tamapantan. Inak mangala iti pagluganan ta nga agturong iti ospital. Wen, insan. Nasakit na talagang ti tiyan ko. Ikarigatam. Rumortan. Taaguray ka basit di ta kalsada. Tainak mangibaga iti pagluganan ta. Agyaman ako na, insan. Imbag tanda ka akad kadwak dito'y balay. Anya nga tati kayat asawan ti tagtagainap ko. Adda nang tad kanyak iti nagpintas ako neho.
kat naragsakanak anang awat. Kuneho? An-anun yung ay ti kuneho, boss. Tsak man mo, no apay akas dyan tinatagtagainap ko. No kumapudno ang nagsikog ni Madam Salod. Ang mga no aganak kadag ito'y abulan. Kuneho tinatagtagainap ko, saan kat nga ubing? Ah, nangag ko nga main. Ano kano makatagtagainap kano iti dingwain? Ubing kano, ti ka ipapanan na. Kasano ko mga da ubing? Kuna idi ni salud amasikog, ngam di mat di makkel ti tiyan na. Ulbod a babae. Naglungpong alalaki ti anak mo, insan. Naggwapo si ka. Addan ijay nursery. Iyagda ka no inton madamdama dito katrem. Imbaglakit din ta nakapagpas ngaya kon. Ngawan dakas anapasamak kada kami nga agina. Kinaasyan na ka ti apo. Tanasingpot ka tao. Di na baybay anti asino man ngagkamang kankwana. Sapay la kuma. Tauray agmay-may saka mangisakad kan kuana. Nasaya tulat ti masakbayan mi nga agina. Mangnamnama ka iti dayta, insan. Imbaglakit di tadaurnong mo anak kasagana nga usaran nyo, no agkasapulan kayo. Ngam no tsak pa'y makatrabaho. Mabiit maibos ti kwarta. Saan ka ka din anap-napan iti mansion da Jeff? Saan? Or-urayak nga awagan na. Ngamawan na uray ko. Rumbang asaan ka pa yung sumuko? Sayang ti kinabak nang no sumuko ka. Dayta ti makagapo, no apay asaan ko asinaan ti loko. Husto ta ko na, mamiga. Uray di na kaayayatan, tabak nang mat. An-anwam ti ayat? No awan mat kinabak nang na? Ngam nagasawa kaminton, makabalas akon kankwana. Ipariknak ti iparparik na itakanya. Rumbang laang. Saan alalaki laang timang pasakit? Kabaulan tayo mat a babae. Naimbaglakit din tanasingpot ti anak mo. Saan amangit? Sapay ko ma, tamanayon ti kinasingpat na insan. Timawid kan ka nga inana. Nasingpot ka mat. Sapay ko ma, tasaan nga rod nga umala iti kinadaksang gasat ko. Unay matan ta umala iti kinadaksang gasat. Nalabos mo't day ta nga imbagam, insan. Agpay sumat insan. Nasapa ak ana ulila. Idi kwan, nagsikugak nga awanan asawa. Kasano nga tamat ti anak ko? Lalaki ti anak mo, insan. Saan nga agsikog? Da kayo ti kanayon nga agkuyog kin ni sir. Saan kayo kadi amap-mapan ijay balay da Ma'am Salod? Saan mat? Apay ka day manang. Dumlawak ngamin. Medyo nabayag asaan nga imay dito. Madlaw-law na asan akayat ni sir. Saan ka day? Day tangarod ka. Nagturod mo't nga umay ngamin day siya babae dito. Kasano? Katpat-patib ka rin ngamin ni Papa ni sir. Ngam itatanapan ni Sir ijay abroad. Maipapilit nga ta ni Sir Jeff ti kayat na. Saan tapay mo't nga mo? Amangan no ag subli ti amana. Boss, mabayag ka din ni Sir iji abroad? Siguro. Adda ngamin negosyo na iti abroad. Amumot ni Papa. Negosyo tinapatid kan kwa na. Kay isumat tinatawid mo. Napatpatag tinegosyo. Anya ti ko nam? Ay... Jak na awatan timbagam Ay, kwa awan, boss. Te kunak. Imbag ka da kayo. Taada negosyo yo. Da kami. Awan negosyo may. Ikagumaam ti maadaan iti negosyo. Narigat, boss. Awan puunan. Awan pa'y padas. Amangan pa'y gidde. Nuan adda malugay. Tapno saan masayang ti panagyan ko dito'y balay nga agaw awir iti anak ko.
Ada planok nga aramidan insan. Anya ka di tinapanunot mo nga aramidan, insan? Agla ko aksa dito'y balay. Uray bastit laang. Imbagaban-bantayak dito'y. Kabayatan ti panangaw-awer ko iti anak ko. Mayat day ta na panunot mo. Naimbag taado tayo mat dito nga agkakaaruba. Imbag lang nga pagpalpalabasak iti oras ko insan. Sana bale, tanasingpat mat ti anak ko. Wan, naimbag tadamot pagpuunam. Ti imba ti idi ti ama ni Josh iti lamiseta ako namo. Imbag tananakam ti anak mo. Uray saan mo nga itulod ije pagadalan akas iti daddo madita amasapul pa ila nga itulod da. Wan nga rod insan, day tamat ti yamanak, tanaturad nga ubing ti anak ko. Husto tay kunak asaan ka amarigatan iti anak mo, tanasingpet. Sino? Kan ayan nga tati amana. Agkita da nga ta nga agama. Maam-amu da nga tati tunggal maysa. Ay, pasamak to ti mangwarwar kadagiti na italimang apalimad insan. Addan to siguro panawon nga agkikita kayon to. Kasano ko ma? Katjak pa'y mat nakita ti langana. Ang ada nakaukit anagan na iti kwintas. Saan ka di? Dakkel pa'y. Kan nadnadlaw. Tadakkel ti pendant. Anaka ikitikitan tinagan na. Adda simmangput alugan, sir. Itaman pa'y. Lugan ni Salud day chay. Anyaman nga tanti mayan na dito eh. Saan kayo ka di mailiw kan kuana, sir? Kasoron ko, ta inulbudan nak. Imbaga na idi amasikog, oray saan mat. Anya? Imbaga na amasikog nga uray saan, sir? Imbaga na, takayan na siguro nga ikalaysak. Imbaga ata di na imbaga idi ka ni Papa. Ay, sus. Pinilit na ka kumaan ng ikalay sa adina oras, sir. Di pala isuda tinagkalaysa. Ikalay sa ni sir amay sa alakay, tikaskin ni Madam Salod. Adumot ti kasta. Lakay tinobyo, ket ubing mat tinobya. Nagragsak ka makisarsarita ka ni Jeffrey, sika Maria. Anya ka diti pagsarsaritaan nyo? Ibagaman kanya? Adda kayon, ma'am? Nakita naklangarudan, damagang paylaan. Ulitem, no anya jay kinatawaam itay. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napuluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpasngay ni Sofia, kat pinanaganan na iti Josh. Iti panaglabas ti aldaw, dimmakal anaturad, kan nasingpat ni Josh. Iti may sang aldaw nga agsarsarita na Jeffrey kan Maria, simmangpat ni Salod. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay wita alawas ang napauluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagragsak ka mata makisarsarita ka ni Jeffrey, sika Maria. Anya ka diti pagsarsaritaan nyo? Ibagaman kanya? Adda kayon, ma'am? Nakita naklangarudan, damagang paylaang. Kunak, ulitem, no anya di kinatawaam itay. Ay ko, ma'am.
Diyay ngamin istorya ni sir. At da kano nagkalay sa senior citizen. Kan ubing pa'y abalasang. Anya ko ma. Anya ti nakakatkatawa iti dayjay. Awam makide, ma'am. Sige, panawan kayo pa'y. Adda ka ti ibaga mo na masapol mo, tay may ka diti mansyon. Apay kasta ti saludsod mo. Nalipatam ka din a fiancé na. Jak nalipatan. Iso nga rod adamdamagag no niya ti bagawa na masapol mo. Amo mo tikid dawagsan ka di? Kalaysa. Apay ngamin adi ka makauray. Urayam pa'y kung maanaan-nayas ti taray ti negosyo, akay bang bangon ko. Nga manon atawan ti relasyon ta, Jeffrey. Adda ak pa'y matla ditoy. Sa anak mo tapi manaw. Anya ka di pa na ti sapulam. Oh, apay ka dinagsang sangit ka asimmangpat, manipod pagadalan, anak. Kasano? Kat ko na ti kadalak. Bimta ka kano iti kawayan. Tawan kano daddy. Apay kumabimtak ka iti kawayan, anak. Saan apod no ti sasawanda? Apay ngay nga rod. Ngawan pa'y nakita ka daddy. Intay dya unag, taday pakitakan ka, anak. Umay ka ni dya unag. Intay dya kwarto, taday pakitakan ka. Irwar mo ti kwintas? Daytoy lang ti pakalaglag ipan ti anak ko iti ama na insan. Ha? Wow! Nagpintas a kwintas, mami. Daytoy ti kwentas ti dadim. Isuasan mo apatpat yan ti bagbagada, abimtak kay ti kawayan, anak. Pagkwintas ko nga rod dayta, mami. Ibagak ka dagiti padak ngobing. Ako kwa ni dadik daytoy a kwintas. Pagkwentas mo, ngam saan aron ba nga ipakitam ka dagiti padam nga ubing daytoy a kwentas, anak. Ha? Apay ngay asan ko nga ipakita, mami? Saan asinsinan daytoy a kwentas, anak? Kayat ko asaan ka analiday. Tada day ta naggapo iti amam a kwentas. Kamaliti inaramid mo. Apay nga pakwintas mo iti ubing, tinangin na akwintas. Tapno saan amasaktan tirik nana, nusutilan dagiti kaadalan na. Ang mga nuday dya akwintas ti mangisagmakkan kwa na. Imbagak matkit di, adi na ipakpakita ka dagiti pada na nga ubing. Ubing dya anak mo. No nataengan ti makakita iti kwintas, ang mga numasulisog. Kasanon, no pagaramidan da ti ubing iti madi, tapno maala dalaang ti kwintas. Saan ko na panunot dayta? Kayat ko laang matamaikat ti sakit tinakam na, iti panang sutsutil dagiti pada na nga ubing. Naimbag ta simmangpet kan anapan nagayayam, anak. Apanak lang iti sirok ti kayo, mami. Mingmingmingak ti kwintas. Kinindaw ko kan ni Jesus. Nga ipakita na kanyak ti akin kwintas iti daytoy. Ngam ibagakkan ka, asaan nga amin akid dawam kat mapatgan. Ada ti umno panawan kan gundaway. Tapno itad na ti anyaman akid dawam kan kuana. Agurayak no kaano dayta, mami. No di na mapatgan dayta akid daw mo. Ada sa bali awagas. Wano bindisyon nga itad na kan ka. Kasta ka di, mami. Urayak latta apatgan na tikid daw ko. Sana sinsinan dayta kwintas, anak. No makita ti managdakdakas, amang ano sipdutan da. Wano pagaramidan da ka iti dakas, tapno maala da. Ay, saan ko nga ipagpakita, mami? Naalam ka diti kwintas ka ni Josh? Ay, pakaisagmakan na lakit di dayjay. Imbagakla ang ti patag ti kwentas.
Isulaang ti pangipapapasan na iti iliw na iti amana. Ay, wam. Taalaang mutlaan ti kwentas. Delikado ti ubing no adda makakita. Kumaa, no sinsinan ak kwentas. Sige, inton sumangpat. Ibagak nga alaag pa iti kwentas. Ta isublik to kan kwa na inton dumakkel. Rumbeng laeng. Di mulaan mo, no adda di tatidakas ti panunot na, katrabsuten na latan ti kwentas. Apay ngamin ano makitak nga agsangsangit ti anak ko kat maditiriknak. Nang runa no may papan iti amana. Talaga akas na, tamay sa kakat nga rod nga ina. Ngam, panunutam ko maan na imbag, ti siguridad na. Kasangay ko daytoy umay alawas. Mabalin ka di ang mapantamot agpasyar? Mabalin ka di ang mangawis ka pala iti sabali akadwam nagpasyar. Ikan kay ti kwarta. Ada 2 a plane ticket ko. Aramaten yung aktor. Adamot passport mo? Tur, sa di na pagilian. E di Singapore. 2 na di a plane ticket. Mabalin? O sige, umanugotak. Tigayam ko ani Ana ti kadwa nga agtur. Sige. Itad ko ken ka ti 2 a plane ticket. Apay adi kay mawag nga umay ka. Imbag tadyak pa'y nakapanaw. Agrub-grub watak ko maarumwar ita. Napatpatag to ibagakan ka, ngamday tapapanam. Ibagaman nga rod no anya dayta. Napatagmat lang ata. Akas iti imbagam. Agtur tayo di Singapore. Ada 2 a plane ticket nga inted ni Jeffrey. Agraman kwarta nga aramatan ta. Oy, galante talaga ni Jeffrey. Agasam takaraman akpay. Saan ka di pa nga expired ti passport mo? Saan pay? Mabalin pay. Nasayaat nga rod. Mapantanton inton umay alawas. Okay, amiga. Naragsak mo't ni Ma'am Salud arimor itay bigat, sir. Itaman pa'y. Inted ko ken ko na ti plane ticket nga usarik ko mamanang. Marengrengak ngamin iti kanayon na nga ibaga. Oh, di awanan ti aramaten niya, sir. Mabalin ko ti mangalay ti sabali. Naimbag no mapani jay. Masigurado nga agbayag jay. Medyo mabayag mat nga rod no kasta, sir. Nasaysayaat pa, no, ipa-extend na ti panagyan na ijay. Tap na awan mangrengreng kanyak. Ay, madamag ko man, sir. Awan ka di ti plano yo amang ikalay sa kenkwana. Jengarod ko na kon. No mabalin la ko maanipapan ti mangikalay sa akin ko na. Nagkarumot ti traffic dito eh. Anya ka di ti mapaspasamag. Maladaw ako ni ti opisina. Wa namin, boss. At masimsimin to dita masungat. Sapay, ayan ti intersection ti asid na. Diyos kay. Inton maminsan, saan adito ti pangipagnami ti lugan? Natapok ngamin di taigid ti syudad, boss. Pero mi atapok ti lugan mo pa. Ngam kastoy mo't ditoy. May sa orasan nga agur-uray ta ditoy. Kaya't yung araw, ngay jay tuigid ti syudad ti pagnantayaw, boss. Iti asidag ti pagadalan ti elementarya. Uray sa dino ditan. Basta makadanon ta adagos iti opisina. Hello? Asino da ka day? Nalusam na ita kwarto, tadandani akong sumangpet. Ha? Sumangpet kayon, sir? Wen, yamsan mo ngay bagbaga dita sumangpetak. Sorpresa ti isasangpet ko. Saan ko ngay bagbagakin ni Sir Jeff, sir? Di ka kadi makaw-awat. No awan ni Jeff, saka agdalos dita kwarto, tapno sorpresa ko nakmanan. Matungpal, sir. Sige, rugya nga ro dun tagdalaw sa awanda. Sige nga ronan. Yunay-unay ko asaan mo ngay bagbaga sumang petak. Okay, sir. Matungpal. Bye! Idulin tapay day ta kwentas, ta mga numapukaw mo, anak. Saan ko apukpukawan, mami?
Saan ko nga ipagpakita iti asino man? Alaam tumatlaang inton dumakkel ka. Saan pa'y arumbang agkwentas ka iti kasta kapatag akwentas? Mabalin ka di? Ngayon ton bigat mo langan nga alaan, mami? Please! Apay ngamin. Itad kwenton malam, mami. Promise. Sige, ikarim asan mo nga ipaigda mo no ipakita iti sabali. Sapay mapan ka itay dya pagadalan. Wen, mami. Promise. Ingka nga ruda na dya pagadalan. Anadam ti kwentas, ha? Saan mo nga ipaigan kan ipakita iti asino man? Kayat ko shopping dito sa Singapore. Ada nakita ka na pintas abag. Kayat ko dayjay. Uray siyak mat. Adamot kayat ko agatangan. Pakalaglagi pak iti kasangay mo. Nga, intornak dito Singapore. Kanayon ko makastoy. I-treat nak ni Jeffrey nga agtur. Nagasat ka, amiga. Saan akastoy kagalante ti asawag? Ay, kuripot dayjay. Nga masikuranak, tadinak matla ikalaysan. Uray di na kaikalaysan. No itid naman ti masapsapol mo. Ayos lang ta. Nataltalgadak matlaan no agkalaysa kami, amiga. Hello, Papa. Nakaawag kayo man. Kumusta kayong dita? Kastoy lata. Kanayo na makumikom iti negosyo. Ada ka di importanteng ibagayo, Papa? Agsimpa kayo kuman kani salon. Ada ka din nagtulagan nyo apa nagkalaysayo? Napan nagturi di Singapore, Papa. Jack magustuhan ti naramid na panangulbud kanyak. Apay, kasano kumangay nulbudan na kaakunam? Imbagaan masikog nga ore saan mat. Ipapilit na ngagkalaysa kami nga ore saan pa iti analpas ti ipapaaramid ko apasdag ti negosyo. Aniya? Imbaga na amasikog nga oray saan? Dahi tatipod no, Papa. Masurunak lakat nga rod kan kwa na. Saan ka kadi ama pa ni dya trabahom ita, insan? Jack manam mo. Kasla nadagsan ti barukong ko ita. Nagpakadakit ti boss ko, ajak pa'y lamapan ita. Amangan mo't no, ada sakit mo, insan. Apay adi ka mapan iti doktor. Banog ko la siguro daytoy. Takanayon nga ti overtime mi. Padasak man matag-leave. Agi na ka nga rod, insan. Kasapulang mati na na. Narigat no trabaho akanayon. Wensa, insan. Kat, kumusta mo't nga iti panaglaklakom? Adumot la ka diti gumatang iti basit asari-sari store mo? Adamat basit. Saan mat ngamin adak ka la sari-sari store? Boss, kapilitan nga iturong ko tilugan iti kalsada iti igit ti syudad. Traffic manaim. Anyapay nga. Iso na lang tanatapok. Nabayag sa tapan nakasiminto ti kalsada. Amangan no isarunudan to na ito asimintuan, boss. Barang ano sana makurakot ti pundo na. Naitakat ti parikot dito'y pagilian tayo, boss. Ano ti buhaya ako nada? Ah, ti Obing, kalat ang nagbalasyo. Sos, dandanain, boss. Oy, Nagkwapo nga Obing. Ah. Abaya, kasla. Ah, dumsagak, takasaok. anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay wita alawas ang napauluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami
itingkay panang tarabay.